Assalamualaikum. Assalamualaikum Ibu. Selamat pagi. Kenalkan Bu, nama saya Aulia Pipa Putri dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Saya bertugas pada shift pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 12 siang. Untuk keselamatan pasien, Ibu bisa menyebutkan nama dan tanggal lahirnya, Bu. Nama saya Citra Mutiara Putri. Saya 22 Desember 2021. Oh, Ibu bisa lihat tangannya, Bu. Oh iya Bu, sudah benar ya. Saya di sini akan melakukan tindakan napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk memperlancar napas Ibu dan untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu. Baik Bu, apakah sudah bersedia Bu? Baiklah, saya akan mengambil dulu alat-alatnya ya Bu. Baik Bu, sekarang Ibu harus duduk dulu ya. Biar saya bantu Bu. Nah. Oke Bu. Bapak Ibu, maskernya bisa dibuka dulu Bu. Mulainya di sini Bu. Ya Bu, sekarang Ibu tarik nafas dan keluarkan dari mulut ya Bu. Coba Bu, tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas Bu, keluarkan. Oke Bu, sekali lagi ya Bu. Tarik nafas Bu, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Terakhir Bu, tarik nafas, batukkan Bu. Terakhir Bu. Minum dulu Bu. Izin membereskan alatnya ya Bu. Sekarang Ibu bisa memakai maskernya lagi Bu. Baik Bu, saya akan menyimpan dulu ya. Alat-alatnya. Baik Bu, tindakan sekarang sudah selesai Bu. Apa yang dirasakan Ibu sekarang? Baik Bu, alhamdulillah. Sekarang Ibu mau seperti ini apa mau posisi seperti semula Bu? Baiklah Bu, tindakan saya sudah selesai. Saya akan kembali ke ruangan saya. Jika Ibu perlu ada apa-apa, bisa langsung hubungi saya Bu. Baik Bu, terima kasih Bu. Assalamualaikum.